29 tarík 4 mac 2025 or mazé eganno bairé de hás gorí Muhammod Rofik báiyor torfóttun aijja ó homan boddac gorí no fare de hás gorí bou zamai aró cónsar goijjíl, e cónsar báñgi féle de híbar maye bái boin ende beggúne. Tóile maincé ekkán cónsar zuron dite di no farer, yar ekkán ekkán báñgi soiddúan gorér. Tóile Muhammod Rofik báiyor bafor nam óilde Abdul Goni. Tóile aró Muhammod Rofik bái óilde Busidongor Kuainna Gundá hottún aró Serekkunir Uttor Matagor. Tóile ehón asé de Bangladecót Iggor, ehón asé de Iggor Goiyar marar mazé aró labar baganot. Tóile zibá niki adoror bou accíl íbar nam óilde Kúcida, maar nam óilde Mojunu Hátu, híba Busidongor Tom Bazaror aró Narain Cómozur, íba ehón asé Bangladecót Bácon Sórot, kelastar 23, mane kelastar 23 eriya, tóile rum nombor óilde L9 or mazé, 9 lomborot. Tóile aró tinnúa bái asé, duwá bái asé Théngháli Sibolokor mazé. Tóile bái uggúar nam óilde Muhammod Solim, Maijja bái. Tóile ebbe dhoóñr báiyor nam óilde Soloman. Tóile yá cóñçor nam óilde Rahamatulla. Tóile íbar uggúa dhoóñr bóin asé, íbar nam óilde Zoda Hátu, íbar beçar nam óilde Idiris. Tóile ítara táke Kutualong Lambacíya aró Halatangir Dahegor. Tóile areggúa bóin asé Soloma Hátu, íbar dhoóñr bóin. Tóile íbar beçar nam óilde Husan Ahmod, Malaysiar mazé asé. Tóile hítara Malaysiat iri ehón táke de. Ehón bóin táke de Iggorot, Borossorot. Tóile íbar beça táke de Husan Ahmod Malaysia eriya. Tóile yiántu dil fári gorí ki hoór sóne. Tó aró yiántu Rofik báiye Kúcidar kiyá aijja zindigi goittó no der, aijja duwa fuain asé. Fuain táki ar Kúcidar baf maye. Tóile aijja zindigi goittó no der. Kiyá zindigi Bangladecót goittó no der, aijja Bácon Sórot giyé. Bácon Sórot uddá thiañ bañdí ar hossá diyaré bóle liyani bola sar. Rofike Kúcidare ki hoór só, Kúcidar baf mare. Tóile Kúcidar maar nam óilde Mojunu Hátu. Tóile ki hoór só? Mojuna zer fua biyali horódi no zanili. Horódiya zer fuar girisi báñgili. Fuain óiya zer fuar gór kéne báñgili. Tóile Kúcide Rofike baf mare ki hoór só yá. Tóile aró añára ottu Rofik báiyor átot zaibo, Rofik báiyor átot ottu Bácon Sórot, Kúcidar átot, baf mar átot, aró faibo YouTube-ot, aró faibo TikTok-ot, aró faibo Facebook-ot. Tóile aró hoódde. Mojuna zer fua biyali zer fua horódi faili. Mojuna zer fua biyali zer fua horódi dili. Zer fuar zindigani óito no dili. Zer fuar Kúcidar zindigani óito no dili. Tóile aró hoódde, Rofik báiye Bangladecót neka gorílo, baf mar duka kéne Kúcidare baf ma usola gandilo. Rofik báiye Bangladecót biya gorílo, Kúcidar báiyainde bicí boni dilo. Bangladecót tái no fari Bácon Sórot giyé goi. Bangladecót tái no fari Bácon Sórot giyé goi. Zer fuar zindigani báñgi felaitó sór. Kúcidar zindigani báñgi felaitó sór. faijjí, ehón buzí farir íba uk besoni. Kúci dani. Rofike hoódde, kúci dani age beci gom buli thaijjí, ehón bóle kúci dani uk besoni. Bammar solla dóri kene bacon sór tui thaili. Bammar solla dóri ore bacon sór ken thaigili. Rofik báiye hoódde íba cónsar báñgoni. Rofik báiye hoódde íba solla dóroni. Tóile aró hoódde Rofike, kúci dani endilla de age zanitam, añí Muhammod Rofik báiye biya no goittam. Kúci dani endilla de age zanitam, añí Muhammod Rofik báiye biya no goittam. Tor bái Solimar hotá kene dórilí, tor bái Solu Mainnar ken kusolla tui dórilí. Rofik báiye hoódde íba girsi báñgoni, kúci dani hoódde bammar duka dóroni. Íbar aró uggúa bái Ramotullah re, íte bóle boinor hezai kusolla dóiyaré. Íbar aró uggúa dhoóñr boin Zoda Haturi, íbar beçar nam bóle Idiris re. Hoto dhoilla kusolla di cónsar báñgi félailé. Hoto dhoilla kusolla di cónsar báñgi félailé. Rofik báiye dhilla nori buzái no fare. Kúci dani bammar kusolla ken dóre. Rofikor tiyar zindigi báñgi di féle. Rofik báiyor tiyar cónsar báñgi ken féle. Kúci dani mar hotá dóri cónsar báñgile.